Basat gibi çetin bir kalenin muhasarasından evvel Sivas'ta dinlenirseniz şeref verirsiniz. Benim dinlenecek vaktim yok Hüsamettin Karaca. Kam yeri haini kaçmış. Devletimiz hainlerin ve düşmanların tehdidi altındayken benim durup dinlenecek vaktim yoktur. Kan yeri kaçmaya muvaffak olduktan sonra yanıma sığınmak istedi efendim. Devletimize ve sizin emirlerinize riayet etmediği için kendisini dost çağırmadık. Asker! Bundan sonra da onu ölümden kurtaran askerleriyle beraber hepsini kılıçtan geçirdik. Evet Emir Hazretleri. Bu börk de kam yerindendir. Kellesini aldığında börkü de başındaydı Emir Hazretleri. Hala devletimize büyük hizmet etmişsiniz. Karşılığını görürsünüz. Efendim bunun en büyük karşılığı ordugahınızı Sivas'a kurarak bizi müşerref etmenizdir. Şimdi buyurun. Samsat'a gitmeden evvel ordunuzla birlikte istirahat buyurun efendim. Hala. Gayraldı. Emir Hazretleri. Orduma haber edesin. Bir müddet Sivas'ta istirahat edeceğiz. Emredersiniz Emir Hazretleri. Avcıyken av olduk oğul. İçimizde, sınırlarımızda, cihanın dört yanında devletimin gücünü çekemeyenler var. Bazı Moğol belası kabus gibi üstümüze çökmeye hazırlanır. Başıma bir hal geldiğinde devletimin emin ellerde olduğunu bilmek isterim Gıyaset. Emanetin olan bu Görtlü devletin üstüne çakallar üşüştü baba. Bizi kendi sarayımıza bile sığdırmazlar. İçimdeki acıyı dindirecek bir derman ver Allah'ım. Destur var mıdır sultanım? Buyur Hasan. Selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Sultanım burada olduğunuzu işittim. Sizi ziyaret etmek istedim. İyi etmişsiniz. Şeref verdiniz. Şeref bize aittir sultanım. Şöyle buyurun. İbn Arabi Hazretleri, evvela size müteşekkir olduğumu ifade etmek isterim. Devletimizi saran hainler yüzünden neredeyse Ertuğrul Bey'in ölüm hükmünü verecektim. Şükür ki sayenizde büyük bir yanlıştan dönerek Ertuğrul Bey'i azat ettim. Şimdi onun yardımıyla emniyette olmak için buraya geldik. Her kimden her kime bir hayır ulaşmışsa orada Allah'ın kudret eli vardır sultanım. Ondan başka hüküm sahibi de yoktur, kudret sahibi de. Bizler bir hayra vesile olmuşsak o da bize Allah'ın lütfudur. Ne güzel anlattınız. Ertuğrul Bey devletimizi hainlerden temizleyip
büyük bir beladan kurtarmak için çetin bir yola revanım. Ben ise beklemekten başka hiçbir şey yapamam. Lakin burada beklediğim her an gönlüme bir hançer gibi saplanır. Sanki devletim gözlerimin önünde eriyip gider de ben hiçbir şey yapmadan beklermişim gibi. Karanlığın en yoğun olduğu an, aydınlığın en yakın olduğu andır. Devleti ihya etmek için katlandığınız bu zorlukları nimet bilmelisiniz sultanım. Allah'ın davası yolunda gayret eden, zorluklara katlanan kullar her daim Allah'ın lütfuna mazhar olurlar. Lakin sabırlı olmak gerekir. Hiç kuşkusuz Allah'ın gazabı zalimlerin, hainlerin üzerine yıldırım gibi düşecektir. İnşallah. İnşallah Allah o günleri de bize gösterir. Zira Konya'dan, sarayımdan ayrılmak, oradan uzak olmak gönlüme zul gelir. Her kış bahara gebedir sultanım. Ayrılığın sonunda kavuşma vardır. İnşallah. İnşallah. Peygamber Efendimiz peygamberliğini tebliğ buyurduktan sonra müşrikler ona ve onun yanında olanlara türlü eziyetleri reva gördüler. Efendimizin yoluna dikenler serdiler. Üzerine pislikler attılar. Onu sihirbaz, şair, kahin diyerek yıldırmak istediler. Türlü istihzada bulundular. Zulümleri o derece arttı ki sonunda Efendimiz'i doğup büyüdüğü öz yurdu olan Mekke'den hicret etmeye mecbur ettiler. Bu vaziyet Efendimiz'in gönlüne çok ağır geldi. Lakin bunda Allah'ın büyük bir hikmeti vardı. Nitekim Efendimiz sabır ve sebatının neticesini daha hayattayken gördü. Mahzun olarak ayrıldığı Mekke'ye orayı fetheden muzaffer bir komutan olarak girdi. Veda haccında onu dinleyen ashab sayısı 124 bini buldu. Ve neredeyse civardaki bütün bölge İslam dinine tabi oldu. Sabreden zafere ulaşır. Sabır acıdır lakin meyvesi tatlıdır sultan. Siz alemi İslam'ı aziz eylemek, devletimizi muhafaza etmek istersiniz. Siz kutlu bir davanın neferisiniz. Şimdi sizin gönlünüz ferah olsun. İnşallah çok geçmeden Ertuğrul Bey'in ve sizin gayretleriniz netice verecek ve Allah'ın yardımıyla devletimiz hainlerden temizlenecektir. O vakit siz de Allah'ın izniyle Konya'da ahalinin teveccühüyle karşılanacaksınız. İnşallah. Her bir kelamınızdan feyiz alın. Sözleriniz gönlüme huzur verdi. Allah sizden razı olsun. Allah devletimizi ve yurdumuzu payidar kılsın. Bizi bu kutlu davadan ayırmasın. Amin. Amin. Gel kızım. Koklayasın Hafsa Hatun. Koklayasın. Bu seni ferahlatacaktır.
nedir öğrenmek istedim. Sağ ol. Hafsa kızım iyidir. Daha da iyi olacak inşallah. Haber hatun. Hamza. Ramza Alpaşa. Hafsa kızımızın ahvali pek iyi değildir. Doğru dersiniz Mahver Hatun. Hafsa Hatun'u daha iyi bir yerde tedavi ettirmek icap eder. Lakin nereye götürürüz bilemeyiz. Konya'ya. Orada merhum sultanımız Alaaddin Keykubat'ın yaptırdığı Alaaddin Şifahanesi vardır. İmkanları ziyadesiyle geniştir. Hafsa kızımız orada tez vakitte şifasını bulacaktır. Ne derim? Bilemedim ki. Hafsa'mla Balacım'a daha mı iyi gelir orası? Şifahanede nice dermansız hastalar şifa bulmuştur Ramza Alpaşa. Allah'ın izniyle hasta kızımız da şifasını bulacaktır. Mahver Hatun doğru der. Ben de aynı kanaatteyim. Hafsa Hatun'un şifahanede şifa bulması ihtimali daha kuvvetlidir. Artuk Bey, nasıl eder, nasıl götürür? Ben sultanımızı korumakla vazifeliyimdir. Obadan ayrılamam ki. Hem kaçak vaziyetteyimdir. Gördükleri yerde tutuklarlar beni. Hafsan ne eder o vakit? Sen hiç tasalanmayasın Hamza. Ben onu en cevval alplerle hatunlarla göndereceğim. Ben de bizzat menşur yazacağım. Oradaki hekimler bize sadık ve itimat gösterdiğimiz kişilerdir. Menşuru onlara verince gereken ihtimamı göstereceklerdir. Sultan Kaya Obası'nda kalmakta. Günalp'i Sivas'a çağırdı. O kaleden gittikten sonra vazife ve yetki sendedir. Evvela en iyi askerlerini seçip Kaya Obası'na sızacaksın. Devletimizin ikbali için sultanı ve anasını öldür. Sonra da Ertuğrul'un yerini öğrenip onun işini bitir. Yerini söylemezlerse Kaya Obası'ndaki herkesi kılıçtan geçir. Emir Saadettin Köpek. Şimdi beklediğim vakit geldi işte. Demek Sultan Kaya Obası'ndadır. Emir Saadettin Hazretlerinden size haber vardır beyim. Emir Saadettin. Hayırdır beyim? Emir Hazretleri beni Sivas'a bekler. Sivas'a mı? Niçin beyim? Gidince göreceğiz. Seni de vekilim olarak kaleye bırakmamı emreder. Ne vakit yola çıkarsınız beyim? Hemen. Yakın muhafızlarım benimle gelsin. Emredersin beyim. Haydi olmuş. Döndüğümde her şeyi bıraktığım gibi görmek isterim. Anladın mı beni? Kaya Obası'na ve dahi Hanlı Pazar'a dokunulmayacak. Töre bunu gerektirir. Ve töreye karşı gelenlere ne yapılır bilirsin. Emrin olur beyim.
Aleykümselam Ertuğrul Bey. Vaziyet nedir Hüsamettin Bey? Senin fikrin meyvesini verdi Ertuğrul Bey. Emir kan yerinin örkünü ve mühürlü yüzünü görünce bize itimat etti köpek. Eyvallah. Ordugahla ilgili malumat nedir? Ordugahın kurulacağı yer ve çevresiyle ilgili her şeyi teferruatıyla anlattım. Belli ki ordugahı sağlam yere kurmuşlar. Saadettin ölünce ordunun başına geçeceğim. O vakit kılınıza bile zarar gelmesine mani olurum. Ordugaha girerken de sizi Togan Bey karşılayacak. Gece ordugahta ve otağın etrafında tedbirler artırılır. Ordugaha hiç beklemedikleri yerden, hiç beklemedikleri vakitte gireceğiz. Köpeğin işini de beklemedikleri bir vakitte gündüz bitireceğiz. Köpek ölünce ordugahın himayesi sende olacak Hüsamettin Bey. Biz de bu sayede ordugahtan çıkacağız. Ben teyakkuzla bekleyeceğim. Bir aksilik olursa harekete geçeceğim. Ve son kez ölümüne vuruşacağım Ertuğrul Bey. Bunu yapmayasın Hüsamettin Bey. Köpek seni de Togan Bey'i de katleder. Siz sultanımıza canlı lazımsınız. Biz ölsek de siz köpeğin yanındaymış gibi gözükün ki sultanımızı yalnız koymayasınız. Devletimiz sizin gibi fedakar yiğitler sayesinde payidar olacaktır. Buna inancım tamdır. Hepimizin sayesinde Hüsamettin Bey. Beklediğimiz vakit gelmiştir. Gayrı söz pusatlarımızındır. Köpeğin zafer hevesi kursağında kalacak inşallah. Allah yar ve yardımcımız olsun. Amin.
Samsun seferine çıkmaya hazırlanırken şu başıma gelene bak. Böyle bir suikasta maruz kaldım. Alçak. Devleti için canını feda eden bir emiri öldürecek kadar hainmiş demek ki. Daha bu ne? Günal, daha bu ne? Onu öldürene kadar kim bilir devletimse ne yaralar açacak. Onun ciğerini en iyi ben bilirim Günalp Bey. Saadettin devlet için değil, devlet Saadettin için. Gayrı safını belli edesin. Bu kaleyi de, uç beyliğini de kılıç hakkımla aldım ben. Şimdi kan dökülmesin diye devletim adına sana teslim ederim. Haracaysa kanının son damlasına kadar koruyacak yiğit bir kaledara teslim etmenin de huzuru vardır içimde. Ertuğrul Bey mi? Yoksa beni büyütüp kaledar yapan, babam yerine koyup sevdiğim saydığım Emir Saadettin mi yalan söyler? Ya Ertuğrul Bey haklıysa? Bunu öğreneceğim. Öğrenmek mecburiyetindeyim. Haydi yeter. Yola çıkarız. Bugün devletiniz sizden hizmet bekler. Hem de hizmetlerin en büyüğü. Sultanımız Alaaddin Keykubat'ı öldüren hain oğlu Gıyasettin ve anası hak ettikleri gibi geberecekler. Onlara yardım ve yataklık eden Ertuğrul soysuzunun otağında. Emir Saadettin Hazretleri devlete istikrar ve huzur getirecek. Sizler bu yolda ölümü göze almış devletin en şerefli askerlerisiniz. Yurdumuzla gidersek sultan elimizden kaçar. Lakin biz asker gibi sultanın huzuruna çıkıp ölüm kusacağız. Sultana, anasına, otağında her kim varsa, çoluk çocuk demeden Ertuğrul'un ve sultanın soyunu kurutmak boynunuzun borcudur. Saadettin! Saadettin! Gidiyoruz. Kapı. Hazırız beyim. Her vakit olduğu gibi davamız için yine hazırız Turgut'um. Rabbim bizi utandırmasın. Amin kardeşim. Hakkını helal edesin beyim. Helal olsun Turgut'um. Sen de helal edesin. Helal olsun beyim. Hakkını helal edesin abi. Helal olsun kardeşim. Kanımızda, canımızda devletimize feda olsun Ertuğrul. Allah yar ve yardımcımız olsun. Amin. Amin. Göz açıp gördüğümüz, gönül verip sevdiklerimiz için. Uğruna nice yiğit hatunlar, nice yiğit erler şehit verdiğimiz babamız, devletimiz için. Gün bugündür yiğitler. Allah yardımcımız olsun. Amin. Amin. Haydi.
Emir Hazretleri. Emir Hazretleri. Emre Hazretleri. Hüsamettin. Tokan Bey nerede? Ordunuzun eksiklerini bizzat tespit etmek için benden müsaade istedi. Birazdan burada olur Emir Hazretleri. Hala. Burada Hüsamettin Karaca ve siz kıymetli emirlerimle birlikte olmaktan bahtiyarım. Bildiğiniz üzere devletimiz için pek mühim bir cenge çıkmak üzereyim. Zaferiniz daim olsun inşallah. Allah başımızdan eksik etmesin. Amin. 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 Düşmanlarımızın hırslarını kendileriyle birlikte Samsat Kalesi'ne gömeceğiz inşallah. Evelallah. Allah zaferinizi daim etsin. Amin. Lakin bu zaferden daha mühim bir mesele hakkında size diyeceklerim vardır. Kimin kanaattır? Saadettin itinin. Hoş gelmişsiniz Ertuğrul Bey. Hoş geldin. Ahval nedir Togan Bey? Saadettin Köpek yakın mahiyetiyle birlikte otağında. Hüsamettin Karaca kimseye itimat etmediği için Saadettin'i öldüreceğimizi yalnızca ikimiz biliyoruz. Bir de bu iki yiğit komutanlarımız. Eyvallah. Saadettin itini otağında yalnız başına yakaladığımda onu koruyacak bir ordusu olmayacak. İnşallah bu belayı temizleriz Ertuğrul Bey. Eğer bu işin üstesinden gelemezsek büyük bir iç savaş bizi beklemekte. O itin hakkından geleceğiz evelallah. Allah hepimizin bileğine kuvvet versin. Amin. Şimdi otağa dönmeliyim. Saadettin Köpek beni görmek isteyecektir. Şu asker kıyafetlerini giyesiniz. Komutanlarımız sizi karargaha da Saadettin'in otağına da sokacaktır inşallah. Eyvallah. Allah yar ve yardımcınız olsun. Amin. Bildiğiniz üzere Toy Sultanımızı Amit seferine göndermeyerek ordumuzla birlikte helak olmasını engelledim. İnşallah Samsat seferinden sonra sıra Amit seferine gelecektir. Bu sefere de sultanımızın çıkmasını münasip görmem. Hakikat budur. Doğu Sultanımızın sefere çıkıp ordumuzu helak etmesine müsaade edemeyiz. Cümle cihan bize düşmanken zayıf ordu devletimizin sonu olur. Hüsamettin, sen ne dersin?
seferine de sizin çıkmanız ordumuz için yeni bir zafer bahşedecektir Emir Hazretleri. Böylece Moğollar güçlü devletimize göz dikemeyecekler. Evvela ben yanınızda olacağım. Canım yolunuza fedadır. Müsaadeniz var mıdır Emir Hazretleri? Gel Dua. Ben de meclisimde bulunanlara mühim kararlarımı söylerdim. Toy Sultanımız varsın sarayında eğlene dursun. Biz kişiler devletimizi daha güçlü kılalım. Destur var mıdır hatunlar? Buyurasın Mahperi Hatun. Kolay gelsin. Rahatsız olmayın. Geldiğimizden beri sizinle baş başa konuşamadık. Yanınıza gelip birkaç kelam etmek istedim. Maşallah. Ay parçası gibi bala. Adı nedir? Adı Savcıdır. Halime Sultan, kucağıma alabilir miyim? Oy. Maşallah. Savcı. Mahperi Hatun, buyurasın, oturasın. Gıyasettin'in bebekliği geldi aklıma. Ona da böyle sarılınca her şey unuturdu. Ne saray, ne hatun, ne başka bir şey. Varsa yoksa Gıyasettin'im. Onun için yaptım her şeyi. Sultan olsun diye. Şimdi benim de, onun da, devletin de geldiği bu durumda en büyük benim vebalimdir bilirim. Gayrı kendimden geçtim. Allah devletimizi ve oğlumu kurtarsın. Hepimiz evvela devletimizi düşünürüz Mahperi Hatun. Oğullarımız, yiğitlerimiz devlet için hainlerin peşine düştü. Siz devletimizin ibali için sarayınızı koyup buraya geldiniz. Hayırlısıyla devletimiz selamete çıksın. Gerisi Allah'ın takdiridir. Seni de çok üzdüm Halime Hatun. Olan oldu Mahperi Hatun. Şimdi geçmişin hesabını sormanın vakti değildir. Devletimize ve yurdumuza ateş düşmüşken biz kendi nefsimizin derdine düşemeyiz. Gayrı hepimiz devletin ikbali ve selameti için üstümüze düşen ne varsa yapmalıyız. Bizim için bundan daha mühim bir mesele yoktur. Her şerden bir hayır çıkaran Rabbim bu şerrin de akıbetini hayra tebdil eder. Tek diyeceğimiz budur. Savcım gel. Allah Ertuğrul Bey ve yiğitlerine yardım etsin. Amin sultanım.
Allah devletimizi Saadettin köpek gibi hainlerin şerrinden korusun. Lakin onca askerin olduğu karargaha baskın yapmak Nasıl etmeyesin Artuk Bey? Eğer Saadettin ölürse ordunun komutası Hüsamettin Karaca'ya geçecek. O vakit Ertuğrul Bey ve yiğitlerini korumak, onları müdafaa etmek ona düşecektir. Ve onun bunu yapacağından zerrece şüphem yoktur. Yeter ki o Saadettin itinin leşini yere sermeyi başarabilsinler. Hafsam, şimdi nerelerdesindir? Balacığımla bir başına neredesin Hafsam? Mamsa Akbaşım geliyor. kolay gele yiğitler. Eyvallah Mamsa Akbaşım. Maşallah size, maşallah. Senin sövmüşlerin babamızda ne iş vardı? Dertleri neymiş öğrenelim. Hadi. Hayırdır inşallah. Kim bunlar Artuk Bey? Çekil hele. Sultanla konuşacaklarımız var. Sen ne dersin be? Sultanın obada ne işi var? Her şey devletimizin âli menfaatleri içindir. Bu hususta kimsenin şüphesi olmadığını iyi bilirim. Sivas valisi Hüsamettin Karaca ve Emir-i Alem Togan büyük bir iş başarıp devletimizin başındaki en büyük düşman olan Kamyeri'nin kellesini alarak bizi büyük bir dertten kurtarmıştır. Kendilerine müteşekkirim. Allah devletimizi azgınlardan korusun. Sizin gibi kıymetli emirler başımızdayken sırtımız yere gelmez evelallah. Rahmetli babam, Sultan Keyhüsrev'in bize emaneti olan yüce devleti payidar kılmak bizim boynumuzun borcudur.
Şehzade Saadettin! Çok yaşa Şehzade Saadettin! Çok yaşa Şehzade Saadettin! Sen bizim devletimizi koru. Çok yaşa Şehzade Saadettin! Çok yaşa Şehzade Saadettin! Çok yaşa Şehzade Çok yaşa Şehzade Saadettin. Çok yaşa Şehzade Saadettin! Çok yaşa Şehzade Saadettin. Çok yaşa Şehzade Saadettin. Çok yaşa Şehzade Saadettin! Çok yaşa Şehzade Saadettin! Çok yaşa Şehzade Saadettin. Şehzade Saadettin! Çok yaşa Şehzade Saadettin! Şimdi gidip istirahat edin. Yarın meşakkatli ve uzun bir yola revan olacağız. Şanlı bir zaferle devletimizin yüzünü güldüreceğiz inşallah. Allah gazamızı mübarek eylesin. Amin! Köpek otağında yalnız olmalı. Şimdi öğreniriz. Köpek otağında Ertuğrul Bey. Gayraltı yanında. Çıkmasını bekleyin. Gayraltıda çıktı. Allah yardımcınız olsun. Haydi yiğitler. Sungur abi. Turgut. Tedbirli olasınız. Ben iki komutanla birlikte içeri yalnız başına gireceğim. İyiyim. Ben de sana geleyim. Seni yalnız göndermeye içim el vermez. İçeri ulak olarak gireceğim Turgut. Yalnız bir kişi alırlar. Ters bir şey olursa harekete geçersiniz. Buyruk senin beyim. Sen bizi merak etmeyesin. Gereken neyse yapacağız. Kardeşim, Allah yardımcın olsun. Amin abi. Allah yardımcın olsun beyim. İnşallah o soysuzun kellesinin gövdesinde durduğu son gün olacak. İnşallah Turgut.
Hazretlerine Samsat'tan bir ulat geldi. Mühimdir. Emir Hazretleri istirahat buyururlar. Mühimdir dedim asker, haber edesin. Emir Hazretleri ulağı bekler. Kılıcını ver. Allah beyimize yardımcısı olsun.